segala limpahan rahmat dan nikmat yang membawa kita kepada kebahagiaan akhirat lalu disyukuri, maka itulah yang bujur-bujur syukur. Terkadang seseorang hamba bisa bersyukur kepada Allah apabila ia mendapatkan sesuatu yang kada pernah dipandang oleh Allah, yaitu dunia. Terkadang seorang hamba Allah itu sadar kada sadar ketika Allah memberikan inya dunia, syukurnya luar biasa. Tapi ketika Allah memberikan taufik untuk bisa sembahyang 5 waktu, ketika Allah kau memberikan taufik inya kawa baca salawat kepada Sayyidina Muhammad, ketika Allah Ta'ala memberikannya taufik kawa hadir di majelis ilmu, ketika Allah Ta'ala kawa memberikan inya taufik kawa sembahyang sunnat, inya lupa bahwasanya inya lupa bersyukur kepada Allah. Itu kebanyakan manusia nang kayak itu, amunnya yang berbau akhirat inya kada mau bersyukur. Ni kawa hadir majelis ilmu, alhamdulillah. Kene kawa sembahyang, kawa tahajud, kawa sembahyang subuh, alhamdulillah. Apalagi kawa berjamaah, alhamdulillah ulang. Kawa sembahyang zuhur, alhamdulillah. Kawa sembahyang asar, alhamdulillah. Terkadang seseorang hamba itu hanya bersyukur ketika Allah memberikan inya dunia. Payu benar dagangan, alhamdulillah benar guru pak, dagangan ulun payu benar. Alhamdulillah guru gaji ulun naik pulang. Alhamdulillah guru ulun dapat baju hanyar. Alhamdulillah guru. Coba pang adalah alhamdulillah ulun tadi sembahyang berjamaah guru Alhamdulillah guru ulun 30 hari ulun kadada pacah guru Alhamdulillah. Ada kan itu. Alhamdulillah ulun guru kau bersedekah banyak tadi. Alhamdulillah guru ulun tadi hadir majelis ilmu tadi. Jadi ketika kita kawa bersyukur kepada Allah masalah dunia, perbanyak lagi dan pahami lagi bahwasanya ketika sesuatu yang berbau akhirat lebih pantas untuk kita syukuri. Kenapa? Karena itu adalah tujuan Allah menjadikan dan menciptakan kita. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kadagasan beramian, kadagasan mencari dunia kada. Nah, itulah pahami sedikit bahwasanya nih alhamdulillah kita kawa burdahan. Mudah-mudahan dengan berkat burdah ini hati baginda Muhammad himong. Nih kawa pulang kita membajilisan, alhamdulillah. Nih kawa pulang kita niat saling silaturahmi, pian mulai ada yang mulai simpang, ada yang mulai mana-mana jauh, macam-macam nih datangnya nih. Ada yang dari sana di Gang An-Nur sana misalnya. Lain-lain niatnya ke sini hendak silaturahmi. Silaturahmi lawan siapa? Silaturahmi lawan ding sanak kita seiman berniat. Itu kada kami himongi hati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawa kita bersilaturahmi. Maka pianlah amunnya pian toko tujuh hadir majelis ilmu berniat silaturahmi terhadap hamba Allah, Allah permudah urusan rezeki dan Allah panjangkan umur pian. Itu tuh orang ketujuh silaturahmi tak? Menyambung silaturahmi. Nah itu. Jadi harus dipahami. Jadi ketika kita kawa berbuat akhirat disyukuri alhamdulillah, kawa sembahyang 5 waktu. Nanang kayak itu lah. Alhamdulillah hari ini aku kada berbuat maksiat. Alhamdulillah. Masalah dunia pang, alhamdulillah juga alhamdulillah ulun guru. Alhamdulillah hari ini dapat rezeki. Bagus saja. Tapi jangan sampai melupakan kita rezeki yang batin, yaitu rezeki yang berbau akhirat. Mudah-mudahan kita termasuk hamba Allah Ta'ala yang bersyukur. InsyaAllah lah bersyukur yang la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la syadid. Ya Allah, mudah-mudahan termasuk hamba Allah Ta'ala yang bersyukur. InsyaAllah lah kada habis-habisnya mulai kita pengajian dari 3 tahun 4 tahun yang lalu sampai detik ini kada habis-habisnya masalah syukur nih pian. Kenapa? Karena syukur ini jar ulama di atas daripada takwa. Ketika kita bertakwa belum tentu lagi kita kau bersyukur. Makanya Sayyidina Muhammad itu ajarannya di mana tujuh guru jar ambilannya nang kayak itu jar akhirat kita harus bersyukur. Tuh Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nya orang ketika disebutkan nama Sayyidina Muhammad tuh ketika inya galau karena dosa, dihapuskan Allah Ta'ala dosa, makanya inya himong. Tahulah kenapa jadi orang mendengar nama Sayyidina Muhammad himong dan bahagia. Karena yang mau olah inya pusang itu dosa. Ketika inya baca selawat kepada Sayyidina Muhammad, Allah Ta'ala hapuskan dosa. Ya makanya himong. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad.
banyak masalah ada sebanding lawan rahmat 10 rahmat Allah ketika kita membaca salawat kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amunnya masih pusang, Bang, berarti belum diampuni dosa lagi oleh Allah, belum habis lagi dosanya. Tapi ketika mengucapkan mendengar nama Sayyidina Muhammad, lalu kita berselawat kepada Sayyidina Muhammad, habis berataan nang pusang, nang galau, nang apa-apa, kenapa? Karena dosa kita diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa garang jar tadi? Kita itu harus bersyukur masalah akhirat tuh Sayyidina Muhammad sudah di majlis yang dahulu yang di An-Nur. Jalun apa? Ketika kita ketika Sayyidina Muhammad itu beribadah sampai batis sidin bangkak, nah pagarang sudah diampuni dosa, sudah juga diampuni dosa yang telah lalu dan akan datang. Nah pagarang jawaban Sayyidina Muhammad, afala akuna abdan syakura. Kau beribadah tapi bersyukur. Kau majlisan membawa ke syukur, jangan sombong. Kau sembahyang 5 waktu, jangan melihat orang lain yang kada belum kau lagi sembahyang dapat hidayah lalu sombong. Orang syukuri kau sembahyang 5 waktu. Jangan syukur itu masalah dapat duit, dapat bantuan, dapat dunia, dapat harta, tahta, kawin. Alhamdulillah kawin pulang guru ya lunjil. Nah, himong benar itu masalah dunia, tapi masalah akhirat ini yang penting banong. Alhamdulillah guru ulun tadi kawa membahagiakan bini ulun. Itu harus surur ala qalbi mu'min, itu paling afdal amal. Orang tuh kau menghimungkan anaknya, kau menghimungkan bininya, kau menghimungkan lakinya. Itu sepaling afdal amal jar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu yang disyukuri. Alhamdulillah ya Allah, ulun hari ini kawa menghimungkan laki ulun. Alhamdulillah ya Allah, hari ini ulun kawa menghimungkan anak bini ulun. Nah, nang kayak itu tuh. Pokoknya yang berbau akhirat syukuri, jangan sampai kada syukur. Terkadang kita kada ingat, karena apa? Karena kada ada yang mengingatkan. Amunnya sudah diingatkan, lalu ingat, alhamdulillah. Kada lain juga ketika kita mengingatkan atau diingatkan, kada lain berataan adalah pertolongan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang semalam itu kita bahas sudah, kullu ma'rufin sadaqah. Setiap yang kebaikan itu adalah sedekah. Kebaikan apa aja tak? Kebaikan apa aja? Pokoknya kebaikan yang menimbulkan hati senang, yang mengolah orang itu bahagia, itu adalah sedekah. Imma itu sedekah duit, atau sedekah ilmu, atau sedekah pikiran, atau nasihat, yang macam-macam. Apabila itu bernilai kebaikan, maka itu adalah sedekah. Tapi ingatkan, yang perlu diingatkan, kullu ma'ruf, setiap kebaikan itu ada 2 versi. Versi seseorang itu ketuju lawan kebaikan, orang itu jatuh cinta lawan kebaikan, orang itu suka gemar lawan kebaikan. Ada 2. Ada kesukaannya itu atas dasar sabar. Ada yang kedua, versinya itu tidak, kesukaannya atau kecintaannya melalui dasar ikhlas. Apa bedanya? Yang pertama atas dasar kesabaran, yang kedua atas dasar keikhlasan. Adakah bedanya? Oh, ada. Ayo, siapa yang kawan jawab? Supaya rame juga sedikit. Tanya jawab dulu. Siapa yang kawan jawab? Perbedaannya antara sabar, orang itu versi misalnya kayak ini jijin yang paling nyaman supaya rame sedikit. Pian tuh sayang kada lawan bini pian. Maka ada yang sayangnya kalau bini, Oh, yang belum jangan dulu. Yang belum kawin. Hendak menakuni buah ibu-ibu ketika kada kelihatan, hanya kada ada kelihatan lalu di sini buan bebinian. Sayang kada lawan bini, yang sudah bebini. Nah, kada ada yang jawabnya boy. Sayang kalau lah. Sayang itu atas dasar sabar kah, atas dasar keikhlasan kah? Ikhlas, masya Allah. Hanya itu jawab karena kami juga sedikit. Buan ibu-ibu bang, buan ibu-ibu
Kasih sayang pian lawan laki, berkhidmah pian lawan laki atas dasar kesabaran kah, atas dasar keikhlasan kah? Ini supaya paham kullu ma'ruf sedekah nih. Setiap kebaikan tuh. Kebaikan itu ima berkhidmah, ima kasih sayang. Coba takoni masalah anak lah, kira menjawab berataan adalah pian sayang kada lawan anak. Mau nyaring di bebinian kayak apa ini kalah bun lakian. Sayang kada lawan anak. Nah, ya tuh sayang ya kalau lah. Sayang pian tuh atas dasar kesabaran kah, atas dasar keikhlasan kah? Nah, itu jawab. Nah, sayang dia. Yang anak sayang lawan abah. Masya Allah. Pian amunnya didasari dengan kesabaran, bagus. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi sabar benar mendidik anak, sabar, apalagi anaknya temacal sedikit, sabar benar. Tapi sabar itu pasti ada sakit hatinya. Sabar itu ada proses, ada bahan menahan diri masih. Habsun nafs, itu sabar. Habsun nafs, menahan diri. Majakannya kau tampar aja, nah itu tapinya sabar. Ya, anak nih jangan aku buang, tapi inya sabar. Anak nih jangan kadah aku ongkosi lagi, tapi inya sabar. Kenapa? Sabarnya di apa nih, kasih sayangnya atas dasar kesabaran. Tapi inya takkan. Ada yang lebih tinggi daripada itu, sabar, keikhlasan. Kada lagi sudah sakit hati, senang. Itu yang dilakukan oleh Sayyidah Khadijah terhadap Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kesabaran itu, keikhlasan itu di atas daripada nilai kesabaran. Pian tuh sayang lawan bini, lawan bini, sayang lawan bini, hanya sabar masih. Kasih sayangnya masih di jalur kesabaran. Kenapa garang yang bahanu bemamai juga bahanu sakit hati juga menahaninya bemamai sakit benar hati. Tapi amunnya orang sayang keikhlasan, ibu masnya biniku bemamai ini jangan lah itu ta, biniku nih maulah aku berpahala bemamai nakin aku, nanya tenang sabar, itu ikhlas bujur ikhlas tak. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Sabar. Ini ma'ruf. Jadi kebaikan itu, ingatakan ada dua versi. Kebaikan kita mendidik anak tuh paling penting benar. Amunnya pian kada kawa masih oke lah bubuan pian, misalnya yang binian sabar lawan lakian, yang lakian sabar lawan binian. Tapi ulun pesan sebuting, amunnya pian lawan anak, kasih sayang pian harus didasari dengan keikhlasan. Jadi yang baik-baik terus kena muntung tuh keluar lawan anak, biar anak nang kayak apa aja, tetap ya anak pian juga. Bapak anak siapa lagi yang ada anak pian, anak siapa? Anak pian kalau lah bujur-bujur ikhlas. Amunnya bini itu, amunnya kita berpisah habis kisah. Tapi yang namanya anak, kada kau terpisahkan gitu tuh lawan anak. Biar inya nang kayak apa aja kena jauh kan di akhirat tetap di kiau kayaknya Syarif bin siapa Syarif? Abu Hikam siapa samaranya Syarif? Bin Ahmad tetap Syarif bin Ahmad. Kada mau amunnya lakian bang. Bisa juga kena ini laki si fulanah aja. Kalau tahu kena berpisah bini pulang sampai kena di akhirat tuh lain lagi laki si fulanah yang lain pulang kisahnya. Itu bisa aja terjadi. Tapi ulun pesan pian, amunnya lawan anak ingatakan supaya inya menjadi hamba Allah yang sukses dunia lawan akhirat, kasih sayang pian harus karena ikhlas karena Allah dunia dan akhirat. Menagur inya. Nah, ulun contohkan kalau tadi macal benar, ayuha macal benar, anak ikam ni buntung betuah. Makanya orang bahari itu pian pintar benar mendidik anak. Inya melihat muar, inya melihat nak ada bagus, mah buntung betuahnya ikam nak itu dasar keikhlasan, inya sayang lawan anak. Itu tak. Tapi amunnya sabar, bang bagus saja sabar tuh bagus saja. Tapi naik kelas pulang kita menjadi hamba Allah yang mukhlas. Makanya, kenapa? Wal 'asr, innal insana lafi khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. Hanya sabar. Tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Hak itu segala amal yang mendekatkan kita kepada Allah. Apa yang mendekatkan kita lawan Allah namanya kada ikhlas. Keikhlasan. Nah, kena kias saja lawan yang lain. Pian tuh sayang lawan hamba Allah, nang itu juga atas dasar kesabaran kah, keikhlasan kah? Tak tampar orang. Ini misalnya cinta nih, bahwa ada cinta lawan umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disakiti orang misalnya,
Ayo, atas dasar keikhlasan kah, kesabaran kah? Amunnya sabar, sabar menahani, sabar menahani. Tapi amunnya keikhlasan, bujur-bujur ikhlas cinta lawan umat Sayyidina Muhammad ketika difitnah, ketika disambati orang, mudahannya selamat dunia akhirat. Kadada lagi sudah hati itu, kadada lagi sangit, kadada lagi sudah menahan diri itu, kadada lagi tahan aja dia majakannya aku majakannya kada fitnah banyak, jangan kayak itu tuh. Amunnya kada timbul fitnah banyak, sudah aku sambati, sudah aku balas tuh jar. Nah, kayak itu dalam hatinya bepandir, kada dalam untung bang. Dalam hatinya bepandir, tapi umumnya ikhlas, bujur-bujur ikhlas tuh kayak Ibrahim bin Adham radhiyallahu an. Tak tampar ulang sekali, nah senyum aja. Tampar ulang 2 kali, senyum. Tampar 3 kali, sampai ini mungkin 3 kali itu biru sakulah. Coba pentes orang ya lah, amunnya kada biru, nah ini maka tamparannya ini tamparan bujur. Nah Pak Presiden belum lagi sampai tangan ikam ini menuju kepada muhaku, aku sudah mendoakan ikam masuk ke dalam surganya Allah. Mana kayak apa itu? Bahkan kada itu aja pulang melihat taksir, melihat kekurangan sidin pulang karena apa garang ikam pantas saja memukul muha yang rancak maksiat kepada Allah. Nah nang kayak itu tuh kayak ikhlasan cinta lawan hamba Allah tuh nang kayak itu tuh beban bebinian. Melihat laki pina galau, melihat laki pina kada nyaman dilihat, atau lagi pokoknya kada nyaman pang dilihat laki nih. Nah pian sayang lawan laki itu nah boy, sayangnya tuh atas dasar kesabaran kah, ketulusan kah, keikhlasan kah, pian aja kau menilai seorang. Amunnya pian dengan sabar menahan diri tuh jerabahnya nih jakanya kada memberi aku duit, sudah aku lapas abahnya nih, sudah aku ini dalam hatinya aja bergurau tak. Tapi amunnya dasar keikhlasan, lagi kada nyaman dilihat laki nih, atau lagi bemamai laki bungasnya yang nih. Nah kayak itu tuh nyaman bener hatinya, nyaman bener. Itu keikhlasan, karena ikhlas bujur ikhlas. Mudah-mudahan kita diberi ikhlas dalam segala kullu ma'rufin sadaqah, supaya kebaikan kita itu bujur-bujur ikhlas karena Allah subhanahu wa ta'ala. Allah la ilaha illallah. Ketika kita bersedekah, ketika kita menasihati orang, atas dasar keikhlasan kah, atas dasar kesabaran kah? Karena sabar itu ada 2. Ada yang namanya sabar kita menggawi taat, ada sabar kita meninggalkan maksiat. Kedua-duanya ini kawan naik kelas ke tingkat yang lebih tinggi lagi, yaitu keikhlasan. Orang yang sabar belum tentu ikhlas. Kau menahan diri belum tentunya ikhlas. Oh sekalinya emeng-emengnya menyaku kada berdiam jar kenanya kada lagi mau ongkos aku. Nah kada ikhlas ngarannya ini tuh menahan diri sabarnya. Tapi amunnya orang ikhlas itu bujur-bujur sabar. Itu bedanya tak? Ya Allah, mudah-mudahan kita diberikan hati yang ikhlas insyaallah lah. Amunnya sabar aja Allah taala memberikan innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Orang yang sabar itu jar Allah taala kena aku beri pahalainya tanpa hisab lagi sudah. Apakan lagi orang yang diharapnya hanya Allah Subhanahu wa taala. Allah yang inya dapat, apalagi itu kada bagairi hisab lagi sudah. Allah yang inya dapat. Nah kayak itu itulah. Jadi kena kada ada lagi istilah jadi kasih sayang pian kena rami bener kena boleh ke rumah nila sudah kasih sayangnya atas dasar keikhlasan sudah insyaallah berataan lah. Amunnya atas dasar keikhlasan rami yang berumah tangga. Orang yang paling ikhlas, penyayangnya yang paling ikhlas huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada nang kaya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adakah kasih sayang Sayyidina Muhammad kepada umatnya? Pian deh hati aja, dalam kitab mana-mana aja, dalam hadis mana aja, perkataan beliau kah, akhlak beliau kah, dakwah beliau kah, ilmu beliau kah, berataan itu tanda beliau itu kasih sayangnya lawan umat atas dasar keikhlasan. Dicaci maki biasa aja Sayyidina Muhammad, disakiti Sayyidina Muhammad biasa aja Sayyidina Muhammad. Kenapa garang? Karena Sayyidina Muhammad orang yang paling mengenal hakikat keikhlasan. Ini kita baca salawat, ini kita baca burdah. Nah ini pas benar momennya baca burdah. Ikhlas kah kadakah baca burdah? Baca salawat kepada Sayyidina Muhammad ikhlas kah kadakah? Ini baca burdah dalam atas dasar kesabaran kah atau atas dasar keikhlasan kah?
Amunnya atas dasar kesabaran, mami apa juga tuntung. Tuntung juga bang, tapi begerenuk mamai dalam hati. Lawasnya jar burdah nih jar. Dalam hatinya tuh, sabar aja, dapat aja pahala. Orang yang berselawat itu pasti dapat pahalanya, tapi atas dasar kesabaran, kakek ikhlasan. Amun orang ikhlas, tambahi lagi. Wah, nang kayak itu tuh. Wah, biar sampai jam 12 baca burdah bahasanya kada apa-apa. Itu atas dasar kesabaran. Sama juga orang bertarawih yang hanya aja kita nih. Atas dasar kesabaran kakek ikhlasan enggak? Nah, masing-masing ya jawab. Masing-masing aja jawab atas dasar itu berataan kena lah. Berataan tuh kena kias yang lain juga ketika kita beramal nang itu sembahyang 5 waktu atas dasar kesabaran kakek ikhlasan enggak? Amunnya sabar tuh majar nya Allah taala najakannya kada Allah taala menyuruh kada aku kada kayak itu tah. Cepat-cepat aja tuh. Itu jeung kada sabar Mas kayak badak masuk ikhlas sabarnya kada lagi. Sabarnya kada. Lah coba nama Fatihah. Kada berhuruf lagi sudah. Fatihahnya kada berhuruf lagi. Itu sembahyang sorangan di rumah. Padahal di rumah napa digawi? Padahal berapa gerang sembahyang 5 waktu tuh? Karena belum lagi sabar menghadapi apa pulang sembahyang qobliyah ba'diyahnya belum lagi, sabar subuhnya belum lagi, sabar membaca wiridnya ya kalau ini umpati kaum umpati nyaringi juga kaum baca wirid tuh di masjid umpati juga nyaringi. Ini nyaring bapak juga di sebelah lain suaranya lain. Orang guring mengaruh subuh. Umpati sabar kita kesabar itu jen belum lagi apalagi kayak ikhlas. Ya Allah mudah-mudahan diberikan hati sabar yang ikhlas insyaallah lah. Amunnya dapat 2 nih sabar lawan ikhlas, itu luar biasa. Maka ma'rufnya ini bujur-bujur mendapatkan sedekah. Kullu ma'rufin sedekah. Setiap yang ma'ruf itu adalah sedekah. Makanya ketika kita membaca selawat kepada Sayyidina Muhammad, ketika kita membaca pujian-pujian kepada Sayyidina Muhammad, ikhlasakan hati. Kenapa gerang? Karena Sayyidina Muhammad kasih sayangnya tulus lawan kita. Bujur pang diberi pahala juga pang orang yang kada ikhlas tuh. Ya, orang yang kada ikhlas itu diberi pahala juga membaca salawat kepada Sayyidina Muhammad, tapi jangan mau umpati orang nangka itu supaya orang awam itu rajin baca salawat. Nah, ikam tahukah jar Sayyidina Muhammad atau jar ulama, ikam baca salawat aku biar ikam riya kah, biar ikam ujub kah, biar ikam kayak apa aja, ikam dapat pahala supaya apa? Garang orang awam itu rajin baca salawat, sudah dieming-emingi Sayyidina Muhammad nangka itu koler aja tuh. Nyata sudah pahala tuh dapat, ya koler juga baca salawat kepada Sayyidina Muhammad. Tapi amunnya orang al-arif billah, amun orang itu alim dengan Allah, dengan Sayyidina Muhammad, al-arif billah wal arif bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada mungkin orang itu arif billah kecuali orang itu arif bi Muhammad sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Tanda orang ma'rifah kepada Allah, inya ma'rifah kepada Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Itu ikhlasakan ketika membaca salawat kepada Sayyidina Muhammad. Kenapa garang? Ketulusan Sayyidina Muhammad supaya hendak membahagiakan kita, membahkan kita. Kada tuluslah membaca salawat kepada Sayyidina Muhammad. Balas ketulusan Sayyidina Muhammad dengan ketulusan membaca salawat kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, mudah-mudahan hati baginda Muhammad himung malam hari inilah. Ini kada lain kita kaji nang kayak ini supaya kita lebih mantap, lebih kenal dan lebih dekat kepada Allah. Makanya jangan dijauhi majelis ilmu. Ulun pun yang bepandir menasihati diri ulun seorang baduhulu hanyar orang lain. Amunnya pian kawa menangkap, amunnya pian dapat apa yang pian rasakan, pahami bahwasanya itu adalah nikmat daripada Allah. Yahtas perlu syukur kepada Allah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita bertahan selamat dunia akhirat insyaallah lah. Perlu Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Perlu ma'ruf. Salah satu daripada ma'ruf yang kekal. Ini perlu dipahami sedikit. Ma'ruf itu ada yang kekal, ada yang imbah kita meninggal habis. Cari kedua-duanya, jangan sebuting aja. Cari kedua-duanya. Yang mana ma'ruf kebaikan itu di dunia bisa habis, oke, cari juga nih tuh, banyak aja. Sembahyang sunat. Nah, puasa sunat. Men kita meninggal habis sudah pahalanya. Itu bang kita dapat. Tapi
perbanyak juga kebaikan yang mana kebaikan tersebut pahalanya mengalir sekalipun kita meninggal dunia. Catat, yang pertama ilmu. Pian kawa memberi ilmu kepada anak-anak pian. Lajari inya abata selama inya kena kawa mengaji bismillahirrahmanirrahim berkat pian melajarinya Iqra, itu mengalir ketika pian sudah meninggal dunia. Oh, anak meninggal dunia ternyata anak pian lajari kena lajari pulang naklah kena cucu ada di pulang anak kamu itu naklah itu bersambung terus kena pahalanya mengalir di dalam kubur kita. Ilmu agama itu mengalir terus. Ingatkan ilmu agama, ajari anak. Amun kada baca ala jadinya Fatihah dulu. A'udzubillah bismillah Allahu akbar. Setiap kalinya mengucapkan Allahu akbar pahala terus pian. Allah. Nah itulah jadi anak Allah. Nyamannya bisa mengucapkan ya Allah. Itu yang pertama ilmu. Yang kedua akhlak Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selama inya berbuat akhlaknya bagus ketika kita meninggal dunia, lalu inya mengajari orang pulang akhlak yang bagus nento, banyak kayak melajari akhlak yang bagus. Nah, amun terdapat orang senyum naklah. Tapi senyumnya pas ada pulang, jangan senyum-senyum terus nak kayak sampai orang gila kena. Ya dilajari, paham aja tuh sudah. Senyum atau melajari akhlak bang amun ikam naklah dicaci maki orang, jangan sakit hati karena anak melajari pulang lawan anak-anaknya melajari pulang lawan anaknya, itu mengalir terus. Yang kedua mau ani ramiam kenalah mau ulah sumur itu jangan dianggap remeh pian mau ulah sumur tuh menyakawa musalla atau masjid yang ada di sisi sumur, ulahakan sumur selama orang berudu di sana berpahala terus pianta. Selama seumur itu belum kering pahala terus pianta. Kada beampihan pahala. Mau berapa orang berudu orang memakai bermanfaat benar gesan umat Sayyidina Muhammad. Sumur menyakawa ulah sumur. Yang kedua itu belum kena nih mau olah sungai. Makanya di sini sudah ada bang sungai di sinilah. Itu orang yang pertama kali mengalirkan sungai. Misal itulah di sini daerah sini kada ada sungai, lalu inya alirkan sungai. Selama sungai itu mengalir terus bermanfaat gasan orang lain, bagus itu. Kenapa? Karena ada binatang yang kada berdosa minum di sana. Karena ada iwak timbulan di sana bermanfaat gasan orang munjun. Nah, pas ada orang munjun nih, orang sesawahan tuh kalau ngajak mau olah banyu aliran sungai itu bermanfaat. Ada bermanfaat gasan makhluk Allah Taala di pesawahan sana misalnya bermanfaat gasan apa? Gasan orang munjun. Iwaknya tuh ribuan kan di sana itu. Jangan berharap karena aku mati siapa lagi jangan kayak itu. Selama itu masih mengalir, selama itu dimanfaatkan orang mengalir terus pahala di dalam kubur. Itu ada dalam riwayat. Aliran sungai, aliran sungai. Itu. Yang kedua, berapa sudah tak? Yang seterusnya, amal jariyah gasan pondok pesantren, gasan masjid, gasan majelis taklim. Nah, itu karena setelah kita meninggal, selama majelis taklim dan pondok pesantren atau masjid itu kokoh sampai hari kiamat itu juga pahala mengalir dalam kubur. Contoh. Yang terakhir anak soleh. Biar kita meninggal dunia tapi kita bisa anak soleh, bisa cucu soleh. Imbah cucu itu napa? Cicit kah? Ulun ada mencatat pian. Aku mencatat lah, ada yang mencatat lah. Orang Bahari ini dari Guru Sukri Yunus Banjaa Matapura. Supaya berdasar ilmunya tuh ada dasarnya ilmunya, kada sembarangan. Allah la ilaha illallah. Mana catatannya yo? Ini ilmu jangan sampai kada dicatat. Jadi kada sembarangan lagi. Abah di atasnya kai, di atas kai datuk, di atas datuk anggah, di atas anggah
sanggah. Di atas sanggah waring, jangan warik, waring. Di atasnya waring moyang. Nah 7. Nah, ini ilmu ini dari Guru Sukri Yunus Mantapura. Hafal ka sudah? Dah harapan hafal banyak nih, ulun jangan ada hafal teh. Abah, kai, datu, anggah, sanggah, waring, moyang. Itu ke atas, ke bawah. Ini supaya kena ini ilmu kena kada bebarang lagi nyambat anak, mbah anak, cucu, mbah cucu, buyut, mbah buyut, intah. Nah, baru mau buyut, manu cicit langsung intah dulu. Anak, cucu, buyut, intah, cicit, cuit, gamit. Nah, itu ilmu. Ini ada jadi video kita. Harus diulang lagi ya, mudah-mudahan bermanfaat. Kita berataanlah anak soleh. Nah, amunnya kita bisi cucu soleh, bisi buyut soleh, bisi intah soleh, bisi cicit soleh, bisi cuit. Cicit cuit nih. Ini ada serta itu sambatannya kayak apa? Cuit soleh, gamit soleh. Mengalir terus pahala kita. Mengalir terus pahala. Napa gerang doanya mudahan, mudahan diampuni dosa. Nah, itu tuh di dalam kubur tuh nyaman, Mbak. Nyaman, mudah-mudahan ada manfaatnya insyaallah lah. Mudah-mudahan. Jadi ambil tadi. Yang pertama kesimpulannya. Yang pertama kayak apa kita bersyukur, jangan ke dunia aja. Umur akhirat itu kita syukuri benar ya Allah, alhamdulillah kau sembahyang. Banyak nang ada kau sembahyang. Alhamdulillah ya Allah kau berselawat hari ini. Ya Allah alhamdulillah kau istighfar hari. Ya Allah kau bersedekah hari ini ya Allah. Alhamdulillah kau membahagiakan bini anak hari ini ya Allah. Alhamdulillah kau menginfaki anak bini ya Allah. Alhamdulillah. Masalah akhirat syukuri, la in syakartum la azidankum. Yang kedua, kasih sayang kita kepada anak lawan bini. Kebaikan kita, ma'ruf kita terhadap umat Sayyidina Muhammad, terhadap siapa aja didasari dengan kesabaran kah, didasari dengan keikhlasan kah masing-masing. Amunnya masih dalam kategori kesabaran, amunnya kawat naik kelas menjadi keikhlasan. Sabar benar lawan bini. Mamai aja bini nih. Lihat aja mau hanya cantiknya ikam nih mamai. Nah kayak itu aja ikhlas. Ini kada pas bini mamai mamai juga. Nah, rami yang jadinya. Amunnya sudah ini mamai. Napa? Anaknya jadi napa? Ini yang bini ketujuh mamai, yang laki ketujuh mamai. Nang anaknya pang. Kada mamai lagi anaknya tuh. Imbah mamai itu, di atasnya mamai lagi. Nah itulah didasari dengan amunnya didasari dengan kesabaran. Sabar itu bagus, menahan diri, tapi naik sedikit kelas. Apalagi pesan ulun sebeting, kasih sayang pian lawan anak. Yang jadi guru, kasih sayang pian lawan murid. Jangan sampai atas dasar kesabaran, tapi atas dasar keikhlasan kepada Allah. Allah jadi guru nih, Pak Anis. Jadi guru TK tuh sabar, tapi jangan sabar aja Pak Anis, saya ikhlas, tenang, senang. Inya kena yang membahagiakan aku di akhirat. Inya pang yang memberi aku pahala karena gara-gara aku mengajarinya Quran. Nah kayak itulah. Yang terakhir, jangan kita itu kebaikan kita tuh jangan mencari yang pas kita meninggal habis. Bagus juga sembahyang sunat, puasa sunat, tapi cari juga pahala yang mengalir sampai kita meninggal dunia masih mengalir. Salah satunya ilmu, akhlak, mengalirkan sungai, batu sumur. Sumur tuh untung benar tuh lah, apalagi nya kau mulahakan sumur di mana nih, di rumahnya Allah, di masjid. Di sodikin ada lah sumur lah. Dada, ayo. Adalah kau. Adalah ada di hidayah bang. Sumur. Ada. Ayo siapa nak mulahakan? Itu selama orang buudu tuh ayo. Pian buudu, ada di hidayah ada. Kada dipakai lagi, boleh deng aja barang aja asalnya ada. Yang penting ada dulu kena apa diulah orang kena lah itu di banyak dia yang kada ada sumurnya terpakai aja kena insyaallah. Terpakai aja insyaallah lah. Nah itu mudah-mudahan ada manfaatnya insyaallah. Mudah-mudahan kita bahagia dunia akhirat. Ya Allah jadikan kami hamba Engkau yang bersyukur. Ya Allah jadikan kami hamba Engkau yang ikhlas ya Allah menuju kepada Engkau ya Allah. Dan mudah-mudahan amal kita terus menerus sampai kita meninggal dunia mengalir terus insyaallah, mendapatkan kesuksesan dunia dan akhirat. Wa ala hadhihi niyyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Menyatakan yang 3 poin tadi lah yang dinyatakan lah. Jangan cicit cuit tadi dinyatakan tapi itu bagus juga, Bang. Supaya ilmu tuh supaya jangan hilang. Ya, supaya jangan hilang. Ini bahasa Banjar lah Pak Anis lah. Amun bahasa Jawanya ulun kada tahu. Ini bahasa Banjar. Cicit cuit gamit nih tuh waring moyang itu bahasa Banjar. Amunnya bahasa Jawa takoni Pak Anis kena apa bahasa Jawanya kena yang 7 turunan ini kena lah. Nah itu. Amin.